Гьэрэфэ махуэм теухуа тхыгъэ. Гьэрэфэ махуэр Алыхьышхуэм и пщылӏхэр къызэригъэгугъа махуэщ. Зуль-Хьиджэ мазэ лъапӏэм и ебгъуанэ махуэм хьэжыщӏ кӏуэну мусульмэнхэм заӏэтри, Гьэрэфэ къуэкӏуэцӏ лъапӏэм кӏуэну, а къуэкӏуэцӏым дыхьэну йожьэхэр. А махуэр мэлыӏычхэр щыхьэт зытехъуэ махуэщ икӏи Алыхьышхуэм а махуэмкӏэ иӏуащ Къурӏэн лъапӏэм дей пщӏэшхуэ зэриӏэр, фӏыгъуэшхуэ зэрыхэлъыр дигъэлъагъун щхьэкӏэ. Алыхьышхуэм жиӏащ, Уэль-йэумил мэугьуди уэ шахиди уэ мэшхуди. Абы къикӏыр. Соӏуэр махуэ лъапӏэ си пщылӏхэр къызэрызгъэгугъамкӏэ, щыхьэтымкӏэрэ щыхьэт зытехъуэмкӏэрэ. Хьэдисхэм къызэрыхэщымкӏэ, а махуэ лъапӏэ Алыхьышхуэм и пщылӏхэр къызэригъэгугъа махуэр Гьэрэфэ махуэу зэрыщытыр. А махуэр адрей махуэм къызэрыхэщ адрей махуэхэм къызэрыхэщхэм ящыщщ. А махуэм Алыхьышхуэм мисакъ и пщылӏхэм зэрахуищӏамкӏэ, Адэм и быну хъуам пщэрылъ зэрахуищӏамкӏэ, езым мыхъумэ зыри тхьэпэлъытэ ямыщӏыну, езым мыхъумэ зыми хуэмыпщылӏыну. А махуэр махуэ лъапӏэщ, сыту жыпӏэмэ а махуэм Алыхьышхуэм диным ехьэлӏауэ ӏуэхугъуэу хъуар Къурӏэн лъапӏэм дей къыщригъэхахэр ирикъуа нэгъэса зэрыхъуамкӏэ. А махуэ лъапӏэм Алыхьышхуэм и пщылӏхэм я гуэныхьхэр яхуегъэгъу, жыхьэнэмэ мафӏэм я псэхэр кърегъэл. Ар гьид махуэ лъапӏэщ. Гьэрэфэ къуэкӏуэцӏ лъапӏэм мусульмэнхэр щызэхуэс махуэ лъапӏэщ. Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэ и суннэтым ящыщщ а махуэ лъапӏэм унэщӏыныр. Жиӏащ, саллаллаху алейхи уэсэлэмэ, Сияму йэуми Гьэрэфэ, ахьтэсибу гьэлаллахи ан юкэффирэ ссэнэтэ аллэти къэблэху уэссэнэтэ аллэти бэгьдэху, ахърэджэху Муслим. Абы къикӏыр Гьэрэфэ махуэм, нэщӏым, нэщӏ зыӏыгъым, сыщогугъыр Алыхьышхуэм абы илъэс кӏуам ищӏа гуэныхьымрэ Илъэс къихьэнум ищӏэну гуэныхьхэмрэ къыхуигъэгъуну хьэдисыр Муслим и сборникым деж къыщокӏуэр. А махуэ лъапӏэм мусульмэну хьэжыщӏ кӏуахэр щызэхуосыр Гьэрэфэ къуэкӏуэцӏ лъапӏэм, Алыхьышхуэм и цӏэр ягъэлъапӏэу, зикр ящӏу, Алыхьышхуэм дугьэкӏэ зыхуагъазэу, тхьэшынагъуэр я гум илъу. Икӏи а махуэм Аллаху субхьанэху уэ тэхьалэ и пщылӏхэр ахуэдэу зэрыщытым, къабзэу ӏуэхуфӏхэм зэрыхущӏэкъум щхьэкӏэ мэлаӏикхэм яхуегъэщӏагъуэр. Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэ жиӏащ, Хъайру дугьаи дугьаӏу йэуми Гьэрэфэ, уэ хъайру ма къулту ана уэн-набийюнэ мин къэбли, ла илахэ иллаллаху уахьдэху ла шэрикэ лэху, лэхул мулку уэ лэхул хьэмду уэ хуэ гьэла кулли шейӏин къэдир, рэуаху Тирмизи. Абы къикӏыр дугьэм я нэхъыфӏыр, нэхъ къабылыр Гьэрэфэ махуэм ящӏ дугьэращ. А махуэм нэхъыфӏ дыдэу жаӏа псалъэхэм, бегъымбархэми сэри жысӏа псалъэхэм ящыщщ, Ла илахэ иллаллаху уахьдэху ла шэрикэ лэху, лэхул мулку уэ лэхул хьэмду уэ хуэ гьэла кулли шейӏин къэдир. Щыӏэкъым тхьэпэлъытэ Алыхь закъуэ мыхъумэ, абы и закъуэщ, гъусэ иӏэкъым. Мылъкур зэрыщыткӏэ аращ зейр, щытхъур зэрыщыткӏэ аращ зейр, езым ӏуэхугъуэу хъуари псори хузэфӏокӏ и къаруми къехь. Хьэдисыр къыщыкӏуащ Тирмизий и сборникым.